¿Cómo tener calidad de sonido en una minivan? Nos llegó una Chevrolet N400 modelo 2023, la cual tenía instalado unos parlantes coaxiales de una marca muy conocida. Vamos a mejorar el sonido haciéndole un upgrade, cambiando estos parlantes por un sistema activo 2 vías con AudioFrog. GB40 grado audiófilo de AudioFrog con el GB10 van a conformar un sistema activo de 2 vías, cada uno con una señal procesada y amplificada de manera independiente. La etapa de amplificación está a cargo del M6 DSP, un amplificador con procesador de señal digital integrado, 10 canales de señal procesada, 6 de ellos amplificados, capaz de entregarnos 100 watts RMS de un sonido limpio y sin distorsión. Canales 1 y 2 para los Tweeter GB10, 3 y 4 para los Mic Bass GB40 y nos quedará libres por ahora canal 5 y 6 para en una segunda etapa agregar 2 parlantes marinos de 7,7 pulgadas de JL Audio. Nuestro cliente fue muy claro, él nos solicitó un subwoofer que tenga graves muy profundos, contundentes y sobre todo que tenga muy alta calidad. Por esa razón le recomendamos el HO110W6, un subwoofer diseñado y fabricado en los Estados Unidos, y la amplificación estará a cargo del RD501 de JL Audio para tener así esos bajos profundos y expansivos. Acompáñanos a ver parte del proceso de este gran proyecto de calidad de sonido y síguenos en nuestro canal de YouTube para que veas videos completos y también las pruebas de sonido.